Atuniya yokkiyenik Qanfar kinni adceyo lagoramsisik baha. Ina neferenteti aga taqqaneytakku kedolit irtamaba anu ragirat kobra bu'ubuh liyam kora. Atuniya yokkiyenik Qanfar kinni adceyo lagoramsisik baha. Ina neferenteti aga taqqaneytakku kedolit irtamaba anu ragirat kobra bu'ubuh liyam kora. Nan kaqissa haneekatatta massakaddaly toobukuy Qafarak mangafarritti mahbadaltay bullil rasuke darafikella aninnan eltol assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh siinik adqukuy. Aha gobalay Qafar agiira yunta qarka kisat abaggeytintah tan koosake farsayyoy geqlokuy isinni magalabbeetakay geqlabattattabataay abak geytimaanah yanin wilaq waksiisah yan barnaamij allinno qimboy illaqaba fanahnellih kattattaanamalay massakadday kunnabnoluk sin adqibisnam. Atuniya yokkiyenik Qanfar kinni adceyo lagoramsisik baha. Ina neferenteti aga taqqaneytakku kedolit irtamaba anu ragirat kobra bu'ubuh liyam kora. Atuniya yokkiyenik Qanfar kinni adceyo lagoramsisik baha. Ina neferenteti aga taqqaneytakku kedolit irtamaba anu ragirat kobra bu'ubuh liyam kora. Qafar agiiray ken fedesinih ken ikoytahay qambariirah yanih yan baatil gaadi wararamay alqooy bilo hinneyay Turkey akkey wararak yemeten ayyunteyay dukko tanimiy geqlo tanimiy abinah ayballayukuy maqaduke gabaggileley dukko qinakay safali aydaadi lukukuy sugeh yanih yan ayyunta kinnih tanimiy koosit geqloh aydaadi yasqassem. Qafar ayyunti qado qeebik irohuy waliq qogdaq sinnukuy kalaluhuy goobuy koosah maqaduy gileke Abu Qabba lukukuy nabbobtiy beedahay ramma qinakay neq qabeenih yanin sigma asaakuy baritteh madigwa lukuy gile hinneyay kalaluh birta lukukuy iggimat itekiy iddi kaddiifoluy edde tabneh nanih nan qasritiy nabbah abba qabeh nabba neq qabeh yan sigmake midroy yunta nagartam hinneyay nagraanamih taddiira faraaqaanamay neqaku tasqasseh tanin kinnimiy tamiddigem. Koogaaduhuy kumnagaruhuy malsah yanih yan kas dinkureh anih kaaduy moddaqiinoke mislinotuy akak boodakay kinnaane akakay baysoonuhuy gaadaanah yanin dagarakay qundubuluy qambaltime sinnim arqisseh tanih tan Qafar agiirake Qafar sayyoy awayyih udduruy abaanah yanin kalaluke koosi qogday baarisakay geytimaanah yaninimiy tambulliyem. Qafar sayyo kaaduy barsalukuy yan qasri qangit qaakay geqloh abam migdi qaray akkukuy qaduwwi fooqalay qarbit geytimah yan galiike naqboytay qaydabak geytintah tanih tan agiirahay leeke maaqo aydabukuy mudulli yayyaaqeenimi qaddoluy barsale taama abakay geytimaanah yaninimiy tamiddigem. Aha gobal kaaduy darsaggiti difaaqalay geytimah yanih yan miraaqiinuke difaaqalay geytintah tanih tan gaadilehiy makmuk maaqabay dayyossah tanih tan Qafar sayyollehiy abneh nanih nan angaaraway siinih dayyoysennom. Baday barri baadiyakke ba'adal tanummattak anu kakradeh yoolem Qafara file yummatta. Yafli sahada hammuntay anu kakradem keeni ada alle kinnaane liyo ken mumekkeska. Baday barri baadiyakke ba'adal tanummattak anu kakradeh yoolem Qafara file yummatta. Yafli sahada hammuntay anu kakradem keeni ada alle kinnaane liyo ken mumekkeska. Nabbobti agiiranni taarikineh luk sugtemi kaadu inki diini leh qaada leh raqmata leh tanih tan kedo kinni noomu Qafar migaqalem arak yo sugtemi tooh kinnimi kamakkaqoku abaadoni baadhoy nabbah abbobti kelle raqneh yalli bini aazantu kinnino kinnuk nelle gineh ne kelle qeeshayye baadho kinni noomi sabbitihi. Islanti sidiyaqa malle rabam diini barra baadho. Toh sidecaman Rabbi numih Rabbi jahaada. Rabbi ku sug jannata. Toh kinnimi ka makka cukna Cafari hummatta. Zamanaawi propaganda namma tatti bayyabowa wo yab cabba heni. Baaco badiinu. Nanu Cafara. Kedo yaanam Cafara kooba waka. Sidoc taake namme taddematan nanu Cafara. Cafara alcuk, Cafara dumaluk tanih tanih tam migacke. Agiirinna, ay nabba habbobtik luk racnehnani, arxissa hayni aracat haynakke fana, giclo fooca haynamaha, sin farrimah, giraluk gira yagulen dece weenu le sunku tayye hene catamay, gira taagulen dece sin say macanda kaadu le ille tayye hayte hene ka taytamay, ni kasle kaadu, nacboytak mara cugacnamal, ne fayisak aytukuma, ma meysitina, ma gacina alcuk. Tanna sin kabenik tagabugac alcuk, ni kasle kaadu gadirik ne fayisaka, ni nacboytiti duma nabba habbobti kaadda hayye hayte boodot kaa hayye haynekke fana, gicloh dacut neggaca alcina Cafari hummattak. Sinkinte yabah yab yo kan kaxasitay racsita. Yo wecisa helle wecam yimikumuy kayim alcuk ittal kuran kuritanama. Atumi ya yok yenik Cafar kinni alceyyo lagoram sisiki baha. Ina nefferenteti agata caneytakku kedoli tiritamaba anu raagerat kobra buubuhliyom kora. Atumi ya yok yenik Cafar kinni alceyyo lagoram sisiki baha. Ina nefferenteti agata caneytakku kedoli tiritamaba anu raagerat kobra buubuhliyom kora. Yunta arkakisa barabarseneh tan farmo, barabarseneh tani propagandaya caalam caddulu ma madda gaddi gorrisiyya Cafar ummatta garili oggol mali yan. Oggol mali yanan dubuk hinne kulla racaka teeti faddintah tan gabaggacsite tek kabba henihi logubuk biso, cawalalatit baha henihi ille inki naadgeh nala guma gaddat tabenihi tasaako aakir aakir racataytik ille nanimoy taarax yanam maca yanamay isileh tanimi isileh tan hadafa Cafar ummatta barabarisayte too duma kelle baktene nala 30 sana teet deci wayteh tanima saaku uri too dinto cagisayte teet gadda bukkussi teet rakakay kinnanisi gabat gacissi ni diinil digirri sittakne barisaytama teetik hada. Tasaaku toh matanay Cafaraka sayu kule cumdi kaddihinki difaac cannanno. Difaac cannani yanan dubuk abina hinnaya. Tigraya, Tigray ina enna tama junta gaadile cirifti mataxaa hiyanam. Mablali misabata nanu kaadu Cafar rakakaka inay dalta hiya mahsalleh tanina le baray le bacalay le tookoboytay labba inki difaac altabri tasacat hadda. Amudere Cafar dayloy inka caadayin kaflu ciisi cidineksa kitfena wacakahanakke. Kedo barakke emik Cafar badaha lafta kedo way maca koysay innummatal kulsa. Amudere Cafar dayloy inka caadayin kaflu ciisi cidineksa kitfena wacakahanakke. Kedo barakke emik Cafar badaha lafta kedo way maca koysay innummatal kulsa. Fanti doolati caddulu fula degaba haysitte haytehi udi Cafar duma kaalu sukte tanih tanih tan. Nacuusinna taaka cidaddul takku siyaasal takku isi faddah tan doola dissa haytehi barabarsaleh tanih tan. Caalat ittita akla kuku miraa cisami fayir habta tan gicilu uggulu wayta tani macna. Cafarak barray awk yani fanaha inkinna hirigi wayta tasacat adda Cafara reedal yanunu reedal anunu sacah diinah tanunu, gaddali takku junta hirik taamihi arxalle wayta tanimi Cafar ummatta ay balluggeetinta suulal ay balluggeetinta kuusitilay ay balluggeetinta tanu durkinne misabatala inkinki maritteta. Liyohuy dagarat liyohuy, Cafarak bangum gabat limxilsiisa kabta tani tan propaganda araxteeti kalli waytan. Cafar muddaciinu hinna isinne maslaxata yan gicilleh yan maraya beera taarik aydaadiddi yaabo uma taarik dalaya caba xiggilta tan horaha Miga'isik baysah yan mari fuuxatak ibah gitays ballukuy, ani wayni farmuka tadul sakabah yan caagidi, Cafar gal arxah le waytah, uumad Cafara wakka le wah, Cafar le gabutu Itoobiya. Ahak duma iru Xayla takku, Xalyaan takku, Masri takku, Turki takku, baraha barsa leh tanih tan dagoritteeta, Xalyaan takku, baraha barsa leh tan dagoritteeta, irok wararte, adda wararakaat mango gabukteeti tekke, takka ikkaha, awayay doolat nakkehinna, doolat nakkehinna, doolat ahne waqsnen saaku sacah diinakneni, caadah diinakneni hiya, Cafar kun damanake Cafar maslaxat. Cafar ummatta, elle tat hiya waytam kinnim sabbatala, elle xabu miiraafi xaddunna nim sabbatala, agim barala barsa leh tan mattakate tabbahaytehi, eddammate tan gitat adaari, akke wayte kaadu lastama gufahayte kilsilite hiya wayte tikkiki, tahak busutite giddakke mali hiyan. Sinukitte ya abahayab yokan kaxasitay ra'sita. Yobe Ciisa hellewe cam yimikumuy kayi marxukital kuran kuritanama. Atumiya yokiyenik Cafar kinni adxaya lagoram sisiki baha inane ferenteti agata xaneytakku kedoli tirita maba anuragirat kobura kuduliyam kora. Atumiya yokiyenik Cafar kinni adxaya lagoram sisiki baha inane ferenteti agata xaneytakku kedoli tirita maba anuragirat kobura kuduliyam kora. Away Cafar ummata waggah inahna wacdina koona rasuy gubat ra'ayani yan dacuuritiki inki sinni kinnaaniki konnabna, sinni muddaciino daxrisana gidihi, inki tama difaacal geytimana yaanamay, barsa le koosa abak geytimana, namme xattoh kaadu kalali cande barsa leh tanih tan koosa abak geytin tamacana a difaacalay, zunta Allahu aclam nanu teeti kelena kalennala, issa mara bideyon tenki akkek fanata, mango udduurah nani himmayi, baate ke koomulisa le xulteh timeetennala, Cafar gin barawa kaddamma xulinna yaanama macnahay, cemmissisa kolle cemmissen burkaaki kaasaggiti fanay, udiih tokke fanal geytintahay, sifra eddah daggahaytehi, cemmisseh ta wacdina naharuk fanti rasuuki, kilbatti rasul cemmisse sugteh, away kaadu, awsi rasuuki, bara barsa le araxu wala abaktinama abak geytinta macnahay, abak geytintah ta wacdinana giirak koosa giddamaha, wodirihtet guto cakaatet baysa geytinta macna Cafar ummatay, sayyowonu labbowonu, sinni muddaciinuhu daxrisana gidi. Barsa luka wayakkelli nablehna wacdina, zunta propaganda tan tificime makke way ahayte kabni teetik wogidimi akka yaanama macnahay. Namme xattoh kaadu ni giddakke henihan rakaaka yakkaha Cafar ummatta akak meesittam inkinna hinna yaanama dunta ceebiy. Duntak meesitanam hinna Cafar ummatta ella xaboh dunta gabatkak bayelem Cafar ummatta yaanama. Nanu kibalellelinamuy away kinnih kaadu bayak geytinta baysaktet geytimana yaanama. Rabay ku guubul ku tabih yannumuku ku daanna heni wacdi gaxa wacdimi yanay. Edde Cafar ummatta, kinnaane ku kadagakay, muddaciinot ku kaacatukuy, ku guubul kol maaxisi henihan nacaboytata, derre xaba henihan ayyunta hinnonuy, akke waanan kaadu, abinahay ballayuk yemeeteni, abinahayay bullen kaadu. Away barsa lukun kinki anay wasuktehi, koomolisati bideh, daseti bideh ya wacdina, akkel wodiri Cafarat gila cidaanan sugte macna, eliyanihan rakaakayin. Cafar ummatta, taadhigen faddinta minkittoy taadhigeh kaadu. Maxay, koomolisal yabbideenemih, dase yabbideenemihi, Cafar ummatta akkel wo baado yabbideenemih meesita henihan ayyunta kaadu akke waytah tanimi, abinahtetay ballew geytinna yaanama maxay, ni giddakke rakaakayay, sinan baado raacisama, sinan teeti kuddamaha, atu issi guubulu koositaanama derki koobahta, issi guubul koosite wayte kelle koositakke mantuy, baado allewin kaadu kabriko kelle raacakke matana min sabbataha, gedanikke matana. Toh kinni min sabbataha zunta hinnay, inki tan Itoobiya inki gatu gaxtamaha, Cafar ummatta kak meesittam mali yaanama. Fince goyti siidi camaasayal abuy akaakayyu nabem saaru sammaaru. Naba galto lem yallay yolla galto kah gaxsa itlo yako Cafar fambe cana Cafar baadi. Ino kak mece goyti siidi camaasayal abuy akaakayyu nabem saaru sammaaru. Naba galto lem yallay yolla galto kah gaxsa itlo yako Cafar fambe cana Cafar baadi. Ninne kalalilnaami caddol bexsinni naharak. Iska qora xabbo haytu hayta baado annal malxina kiilometri, annal 9 kiilometri hinnah tanimi leele tana ruucay, is tabbiren decitay. Is wokke tibbire kamara qora takak haytu hayta decitah, bakarroytellaani waahitay. Is tabbiren decita teeti kukummuy, dabbay, wa ruucal tamaatemihi, ninne teet kalallahayni, tatre kallahayni, man gocdi qorata, makalakaliya kadda giraarelle tani keffan qorata, yayti wokkek tamaaten kabbatte, ni mari arxateeti suge, tookku tere taaciten marecinna. Tokkeek kalale candi fantimeyti, kalale candi ka duri ite tayti. Dase luk sugte cayla yeci, asmat le marraja. Kombolca luk sugte cayla yeci, Baati luk sugte tan cayla yeci haytihi. To cayli tanki baabur ba hayti tikkinam tagin baara takkinattihi. Oobise hini fanay. Kalale candi isi arxak inkinati tangayye kalla hayti, qora takak haahiti baaduraka. Ni fan cule kallati tayni, cule kallan dibuk hinneya, gutuccuti tayni kimaali hayru. Kimaali hayru namma gin baara kinkihi, gutuccuti tayni. Fooxa fana, kalalitaanami caddoku, koositaanami caddoku nimiti yahway. Silkite ya abahayab, yo kan kaxasitay racasita. Yo wecisa helle wecam yemi kumuy kay madxu kital kuran kuritanama. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inani ferenteti, agata xaneytatu, kedoli tiri tamaba, anuragirat kobura, buubuhuliyom kora. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inani ferenteti, agata xaneytatu, kedoli tiri tamaba, anuragirat kobura, buubuhuliyom kora. Away, osonu, abeeni haninni ikraaru tanihi, wo ikraaru maxayanamay, kasagitak ergi cayani milli culanam ikraaruk tiyay, wo yeffereniki, gabbi cadi hayrom mawcaak, ergi cayani het culanama hayto dooriti, sidi hayto doorit kaadu, cifray naharak teffere gambu gabbatama, asidi xa dooriti axarra inki gabbattitik. Gabbattih kaaduy, kulli gambi gabbatta, maaxi gabu gabbatta, ayrokkoma gambu gabbatta, gude gabbatta. To hinkihi teetika ikraaru taradini misabbatha. A data hiddagi hiklaake, data gita yasgallini, a gabu kayro, mawca. Misrak junta tongoro wayenihi, a taamay a ikraaru xata isaanu xagidi gaba kalihi. Silkite ya abahayab, yo kan kaxasitay racasita. Yo wecisa helle wecam yemi kumuy kay madxu kital kuran kuritanama. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inani ferenteti, agata xaneytatu, kedoli tiri tamaba, anuragirat kobura, buubuhuliyom kora. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inani ferenteti, agata xaneytatu, kedoli tiri tamaba, anuragirat kobura, buubuhuliyom kora. Malnumaha mangara xaqtesgelleh mangara xannahna wacdina, busidimak holholuk dabbahanamay, kobbocok inkidam, kobboc alabbireyo yanamaha, inkidamumuk ferte sugteh tokkek cemmeseh, namme haak, burkak namma giti haglel cemmeseh, kasaggita burkar xe wacdi kataggisa macna helle cemmesemi, taturnahna wacdina, maderruy ela kabbanafana kadda xarbi cemmese sugtehi ella xabohu kimal Cafar agirakte tabte tan koosa geddamaha namma birgerteetik bayhihi yanama nanu teet kaallek wenakemi kontomuk daga yakkih yenihyan juntaka duddelih yammari lowses gubat gaḥḥayehi bulus taabiyal geytima yaanamay. Namme hattoh kaadu teetik rabteh tanemeke lowwo mageen tagideh yennam marecina macnah ginaada teetik ayrol tani silac Cafar teetika faalu geytintah, Cafar ummatta te silaḥak caytehi gumatet cadok caytehi yaanama macnahay. Ki malella cabom ohu tabanke 20ke malcina mekeena teyyice sugte baateki 20ke malcina mekeena ka 20ke sidiica mekeena kalali cande teetik carrisehi yaanamay. Baxra tanki kaadu teetik carrisehi yaanamay. Cunda mekeenitiki sidiicoy teetik carriseni yaanamay. Tohok geddamaha ibahru baggeytinta macnah. Namme hattoh ki mal barsaluk busidi mal carbi akku geytimih yan carbik ugut maca innahna wacdina baatek teyyiceh tani bi caylayi fere hattorrasuk obbehi, holholol tabbayi wiicaytu fan hobbeni holholol tabbayeni yan gudik cunda focuk yabuti tesgelle haynehi miraacinnu ayyaacinnu dabbohu yaanamak sugtehi away junta a saacate hadata abtam carbi hinna yaanama macnah. Usunu ken a caskariyol ken miraacisak sugeh yenihan miraacinu elli ayyaacininnaake sinni nabs elli ayyaacininna waanama saacate hadatay. Nanu kaadu keenik dikkiteh tanem keenik bayyatehi foyya habor keenik ra'adcele yaanama keeni hellenanemi. Sikkite yaabahayyab yo kan kaxasitay ra'asita. Yo wecisa hellewe cam yemikumuy kay madcu kittal kuran kuritanama. Atuniya yokkiyenik Cafar kinni adceyyo lagoram sisikibaha inane ferenteti agataxaneytakku kedoli tiritamaba anuragirat kobura bu'uduhuliyom kora. Atuniya yokkiyenik Cafar kinni adceyyo lagoram sisikibaha inane ferenteti agataxaneytakku kedoli tiritamaba anuragirat kobura bu'uduhuliyom kora. Tasaako elli awceninna waan datgitaake mille dibiri hinna ya. Sina wonna hetta daduurenna wayta, anna helle geddanna wayta, marot yanin annal marot. Ta marot diyanininta. Millanni keggedaana, datgitankek yabbireeni. Eliwahankek yabbireeni. Nan wo barona saaku, amo mannanna yaacu, yaanama yalla kinni heddeniinim. Tasaaku, Cafaruma, fade mari buhoy adce waan paddi, ta duuntani baada abbirele, ta tagita abbirele, ta adce, tannah tawwareera tanim ma paddinte yalla kinni. Tasaaku, ta tagita yabbireeni, baado yabbireenim hinna ya, elle awcen kabuwana. Cafar ummatta maxabtan sayu kulabu. Sayinun takku, cundanun takku, idaltu takku, uguttan paddinta. Caddalem caddal uguttan paddinta, daalen daal uguttan paddinta. Cafara tilyaanay mango marite tilyoome himma baaro texemmali Cafar. Mango marite sadakemeete, caddalukten saaku maaxanna baaro gobkeeme carul maaxanna. Asaaku hay doktorre, kaddagel, paddahan silaxli Cafara saaku. Abadan, Cafar issi baaroku inki sirbi yallak mataxa. Maractan kira, ambari, inki naaxe wayka, abadan. Asaaku Cafar issimi karactaanam mali. Namme hayto Cafar kaadu, cana halaxelle, reytalli yaxeeninna. Cafara yaxeen doolatiinu hinne yalla kinni. Sinni farawce bukkusaana, sinni farawce yaxeenim hinne Cafar gabatlem. 10ke malcina sanat. 20ke tohal fisse hadaytu kah rabbate wo cabarat yoobokeh yan cuburta. Cafarra kaakayih doolata kakak yaanam. Ikkal hasaak duunta bukkusam hinna, geeritti bukkusam hinna yalla kinni. Binokak nece goyti, si'idi xamaasayyal, abuya kaakayyu, nabem saaru sammaaru. Naba galtolem yallay, yolla galto kaagaxsa, itlo yoko Cafar fambe hana Cafar baadi. Binokak nece goyti, si'idi xamaasayyal, abuya kaakayyu, nabem saaru sammaaru. Naba galtolem yallay, yolla galto kaagaxsa, itlo yoko Cafar fambe hana Cafar baadi. Dumay Farasal gaḥḥatehi wararaha, daqaarak daqaaral maacisaka, labhaka, buddeedakalaka, Qafaraka samad baysa. Woysa dabqi lemi, dabqik buubakay, wonnal amaatuku nee wararak sukte yaanama. Too saakuy gira mananna, a saaku tan gira manay, Gooboy Maxaluy, tenek dadgira, a cabbad cabbad yenek. Teetit yemeeteh teetik geyni makkaleh, nabba habbawtiy, tokkek qimbis yaanama, Gobke Maxalu tet waasak nemeeteh, ama daqaaraka matat roo yaanama macna. Ahama yunta yaanahay issi baaxok bukkatteh tan taqbaynitte amot niggaxteh wooga bukuy Ciisi naagaruk sugeh woo Ciisah ma bukinnoy way darad dhaylo arbahas samadas sallinek ma baya. Ninni dhaylok la foofi laaqa tukkeenil tabenno say marah naneeme. Awayay maaqo tekkeki maaqo kenka tasnah toysah taneemehi. Maaqo ibaybah ellel hayyahayneh dhonko dhonko. Ibaybah kenka tasnah arbahas samadahay sallinek ma baya. Nana gileh girah gabah caddah dhaah girah arbahas samadah sallinek ma baya. Cagita kabnama ninni tooko buh dhaqud gaḥḥannihi maaqo keeni halaysaak leek dudnah nanim keeni habnu. Abnah nan taamatanani uy sabbata kaadu diqnah nanimik giraluk caddaluk uktennum sabbata dhaqud keenik nan. Ninni ummattah sabbatah taqabnahay. Beera yan saaku nun baaxo nee wayteki faxem macna alle waytaamih sabbata kulli melle miqem baaxo. Dalaana melle miqem baaxo mangomu baaxol miqeemih sabbataha baaxo sabbataha yan giqilleh yan maraka. A sayyo a magaalala usun anee weeni nanu anni dhaylo anee wayteh kah yan giqille mari anee weeki a giqilo ara caxge waytaamih sabbataha nanu elle nanih nan dabqak gennan fannakke mannuy ninni dabqak rikeme gennay bunalem buna molkak sugele. Sinama cattam sinam catak sugele. Woysa ranah difaaq faxxiimek ilammaanni caddo fanah keenih ken dagarat gaḥḥannehi fooqa fanaha usun gadinnaani harah keeni lucculenno hinna. Yunta tekkeki baatilih nee gaaddahay baatilihi tet kaaduna teetik mari tikkateh teme tamaateh tan Qafarayi tet fooqat gaḥḥakke ittaake teti inki intit nable hinna namma hayto. Namma haytohu nanu ninni makkalaakaleyake ninni baxsale caylaake ninni dhayloh ruugutu gaḥḥannehi ninni makkalaakaleya makkalaakilaytu yah Qafar numu yah kittu axcuk ma baxisnaya. It raba sittallih loonu mano sittallih keenik miqeemih sabbataha inkih tobb yah dhaylok inniimih sabbataha ken ruugut gaḥḥannehi keenillihi taqabaka. Faxxim matam uxi fana fooqallih keeni abenno qeeb faxxiimek qeebi kaaduna. Sayna qelela hinnah itta Qafar missilahay tohk inniimih sabbataha caddalem caddaluk uktaleh dhaalem dhaaluk uktaleh gilelum gileluk uktalehi fooqa fanaha dhaahi gubattet ma cabnay qaled derretet ma cabnaa hinnahay fooqa fanahay kahan giqillenno kak ma taannaa. Cundanum yani akku takku, kaddanum takku, saynum takku, labnum takku, inki gide neh takkeemi sabbatah baaco fida, axawuk temeetot, daylokinni, caddacar dacaarih dayloy, fooh caffanoh udihi, axawuk geytimennoh fidah kahnaniih hinna. Inokak nece goyti, si'idi camaasayal, abuy akaakayyu, nabem saaru sammaaru. Naba galtolem yallay, yolla galto kah gaxsah, itlo yoko Cafar fambe, hana Cafar baadi. Inokak nece goyti, si'idi camaasayal, abuy akaakayyu, nabem saaru sammaaru. Naba galtolem yallay, yolle galto kah gaxsah, itlo yoko Cafar fambe, hana Cafar baadi. Wallaahi, ken kataata, ken addata geca, ken tiyakkeh yammari, wakir caram bogul warrese guruude. Cafarah decaanammalon, beeran saku sadrih decaanammalon, issi baacoh decaanammalon, issi nafsitaanammalon. Finca. Nuguleh. Isih fincitenum koo fincisah barakkatay sawa gite edxeenimmayi. Oso nahuruk isil baahenim, ubulla heeni hiya saa ken kataateh yannumu. Beer woo fincisih diyanim warrasaama barah decamaalli yaargem faddinta. Numi issi nahuruk issi nafsik tuxate waa, inna issi nafsik kalali gorrisaamay, issi barak kalali gorrisaam. Oson issi barah tudici wayni, issi tudicini koh decaanammalo yalla kinni. Woh kini kedde xerrittakki maadiga. Fincite mara wohuma, akkaloyla wohuma. Wohukkuy numi issadri lii, baraake issadri xerrittimmatallah way. Issadri rabe inihi, abe aanamma, elle rabanikkimatan, akkaloyla. Cibrayti kodde biyaakan mango. Wohukkuy issadriike, issi baraake, issi baraligger'e xoolaysitayye, issummatta fanah digga yamanum. Amuder Cafar dayloy, inke caadayin kaflu, ciisi cidinneksa, kitfena wacakahanakke. Kedo barakkeemik, Cafar barah lafta, kedo way macakkoysay, innummatal kulsa. Amuder Cafar dayloy, inke caadayin kaflu, ciisi cidinneksa, kitfena wacakahanakke. Kedo barakkeemik, Cafar barah lafta, kedo way macakkoysay, innummatal kulsa. Cafar ummatta ellan innaani hekkelteeti taytil yaanama, macna guftekke. Cafar baaco kedde teecetekke teeteki lool arag gurinta Cafar ummatta koona rasul. Koona rasul inkihi teeti taytileh, iba hedde teecetekke teeti kaarag gurinta harxem furam. Koona rasi kaaduy amma yehtamakkel yani, koona rasuk ractemi, kulli numu isi iba hedde teecetekke abbo gurinanah yaanama macna. Yo kan kaxasitay racasita, yo wecisa hellewe camyemi kumuy kayi madxukittal kuran kuritanama. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inanef. Yo kan kaxasitay racasita, yo wecisa hellewe camyemi kumuy kayi madxukittal kuran kuritanama. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni adxeyo, lagoram sisikibaha, inanef ferenteti, agataxaneytakku, kedoli tiritamaba, anuragirat kobura, kuhuliyom kora. Atumiya yokiyeni, Cafar kinni. Lagoram sisiki baha inane ferenteti agata caneyta. Tedoli tiri tamaba anuragerat kobura guliyom kora. Yo we Ciisa hellewe.